Бүргэд Мэдзэнгэ. Юун болооб, малшан Родриго? Үхэрнүүднай конопляный поле дээрэ эдеэлээд, манай хэлэн дээрэ дуугаралдажа байна. Газаатнай пикет хээ, 100 гаран үхэрэй свежий лепёшка хэрэлсээ дээрэтнай хаягдаа. Тиигээд хэлэжэ байна: үдэшын комбикормоор эдеэлээгүй һаатнай, молоко суу эдеэнэй үгэхэбди гэжэ байна. Ээ, сэсэн Дева Мария, үшөө юун гэнэб? Тэрэ нэгэ зургаан хүүхэдтэй Матильда үхэр бии гү даа. Тэрэтнай таниие үдэр бүри доярка сеньора Долгорые сеновал ходор абаашана гэнэ һэм эхэнэр. Харин тиигээд тэрэнииетнай танай хани нүхэртэ, сеньора Пунсаг Долореста дуулгахамни гэжэ байна. Самолично. Матильдын бабушка иимэ муутай үхэр байдаг байгаа юм. Бүхсы руумни торожо хайрладаг байгаа юм, минии заа байхадамни. Зай, бултандань комбикорм үгэгты саашань. Дахин конопляный поле соо буурулагты. Зай.